bagenderete na mang'ana igoro ye grade ge komi nigo muliki tofauti gari gisemba anyaka bagotarira igati ya sukuru me county ya Nyamira asanyara kabaga korotota na kulingoria hali agenderete na mono igoro yugo chaka kwa masomo wasjugo chaka kwa kosoa chisukuru kwa barkwa be grade be komi munorobotiro kubwatia Omuroberio oyo ochagete ritukure igoro ase chiskuru secondary ase okubarikia aborokigwa be grade ya 10 nigo omworokia omonene bw'esukuru y'abanyaruka ya Nyaigwa eyo boigo ebekire ase C4 egotoka eward ya township ase reta Karen Ratemo nigo aenekire buna omuroberio oyo nigo ogenderete ase njira engia na nigo barenekirenga kyogokia kubarikia aborokigwa ya ibere ekero muroberio yiga orache oika omoerio bono gotoire chipatwe isato chikoro kutiri pathways igona botogo provide amasomo chipatwe chichons ande ntobota abari mubaisene bagosomia jinsa mechons isato nonye kere day school na very promising sa school to watch. You go to computer lab to equip with computers. Ito buate about mobile sign na ito buate adequate infrastructure. Wika ase skuru yagesiaga imeye wodi ya Busamaro ejonero erenekerenga kyogochia goikia omubaro bwaborokiwa chimia isano na ibere nigo omokonyi bw'omwarimu omonene ase skuru eyo ase rieta ya pesho mwenga akwaneire obokomuboria bogenderete kwenekiwa zaidi ya 200 abo bachicha kuripoti ase skuru ase amang'ana ya challenge nabongote abanga kulingana na process abaiboli bari gocha abande batabwati the required documents liroberie skuru nabakonyora omwana gosacha enchiri kuri skuru ya muchie yene wanyora ng'a liroberie skuru eriende tari bwati eyere requirement ase the current admission system tugenda kwa linyoro tunyore code muchinji gese skuru yeito arafu ne challenge ende omwana ari gocha kwanyora ng'a toko kirika ase system kwanyora ng'a system yagotabanga already admitted elsewhere. Etaro yaito nigo yagenderera goikase skuru ya Bamura ya Kibirigo eyo ere C1 nigo omosenior teacher Andrew Nyamongo aenekebuna nigo omoroberio yoiga ogenderete ase njira engia na nigo byariganirie buya asogocha kubasomia abana baiga kuri umwaka uri oitete ntwansite kubanga bya kurisibwa abana ba grade 10 because in terms of facilities ebintu bya skuru mbyatore ngabono ntwate chi science lab chirenya chibwate ebintu byonse bireme kabisa twatwara chi computer lab isato chire well equipped ntwate library na classes ne kidomo chonse chisaine igo abana who are well prepared kubarisibe skuru ende bansa masomo abo netakeire mwaka oyo to expect target ita abana 700 na uturanyore omwaka oyo ase grade 10 tuwete target ya 600 700 serikali watetubeka 700 lakini abana bale system wana 600 na utokagirete turanyare ward meet so far turanya challenge nene we are well prepared abantu betu ba training ba bere Eskuru eye ase amatemu amanene y'omwaka oita nigo babwate aborokiwa chimia isato na merongo etano na ibere na batano na babere na weikia emin ya isano isato ne chinuguta isato nigo omwarimu omonene ase rieta Clement Nyangacha abasemirie aborokiwa baria batanyorete egrade gekubaira e university nande abana ba 14 batanyore C+ and above yo kwa grade yo kwa university. I think chigireti chabana wajiri chingia chiko wera chikosi abayo ni maenda school chinde nchiro na chiro chabana watanya warte maybe C+ go chigoro garane the majority na banya warte C+ go chaise ndate yo abayibolinga bagende baira abana bakitibet bagende banyore training onye bana mbako irora te baire kitibet banyore training igira bakonye ase Hingo reporter Gatembe koraiga ase bunge ya West Mugirange yegotoke meye county ya Nyamira Jeff Atigad Kisemba